Ньургуһун тылы көрдөрөр. Күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Ньургуһун тылы биэрииди саҕалыыр. Биһиги тапталлаах уһуйааммын Алтон сааһын туолла. Атырдьах ыйын үс күнүгэр 1959 сыллаахха оройуоннааҕы исполком быһаарытынан Баайаҕаҕа маҥнайгы оҕо уһуйаана кыра иитээччилэригэр аанын тэлэччи аспыта. Оччолорго уһуйаан 25 миэстэлээҕэ. Маҥнайгы сэбиэдиссэйинэн Иванов Роман Алексеевич үлэлээбитэ. Онтон ыла сыыйа сайдан, улаатан, уһуйааммыт билигин 80 иитээччилээх, 29 үлэһиттээх. Уһуйаан күнээҕи үлэтин бэриннэриэхпит. Үтүө күнүнэн мин аатым Алиса Слепцова. Мин Ньургуһун детсадка орто бөлөххө сылдьабын. Мин детсадка үөрэ-көтө кэлэбин. Ура! Сардалла да? Буолла. Ачайын десапар барабын. Ура! Бу мин бүгүн бу платьемын кэтэбин. Мин бүгүн бараммын детсадка элбэҕи билиэм. Үҥкүү хоһоон үөрэтиэм. Мин оҕо саадым осторуйа дойдута, онно дьикти кэрэ күнүн ахсын арыллар. Ол да иһин оҕо саппар барар кэммин күүтэбин. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Олус ахтан көрсөбүн. Мин оҕо саадым биир көрүү аттыгар көрдөх күлүлэри күнүн ахсын арыллар. Ол да иһин оҕо саппар барар кэммин күүтэбин. Оҕо саадым биһиги олус ахтан көрсөбүн. Кэсиэххэ диэри биир күнүм бүттэ. Биһиги бэлэмнэнии бөлөххө 18 буолан сылдьабыт. Иитээччилэрбит Вера Васильевна, Альбина Ивановна, Анна Августина Васильевна. Биһиги улахан бөлөххө 15 буолан сылдьабыт. Иитээччилэрбит Майя Алексеевна, Активия Семеновна, Николаевна Николаевна. Орто бөлөххө 25 буоламмыт сылдьабыт. Иитээччилэрбит Мария Алексеевна, Ксения Николаевна, Николаевна Николаевна. Аатым Апичима Эрдя. Биһи чээстэрбит Апина Банана, Ия Чунонана, Түнэ Танана. Дисака ким аҕалары эйигин? Папа. Дисака тугу кунаҕытый? Анныбыт, ыбыт, ынныбыт, анна, бателенныбыт, Ону таһынан бигилэтэбит. Рабочай харбытын күндэ витаминнаах аспытын киллэрэр. Иҥэтэн ыраас таҥаһынан, ыраас сотторунан хаачаллар үлэһиттэрбит. Биһиги повардарбыт минньигэс сылынан күннэтэ аһыыбыт. Ырыаҕа үҥкүүгэ уһуйааччыбыт Мария Александровна эппитин хааммытын иччийэр Дария Федоровна Балбаара Дмитриевнаҕа Наталья Мировнаҕа Изабелла Гаврильевнаҕа Эбии дьарыктанабыт, сайдабыт, иитэр-үөрэтэр, үлэни салайар Антонина Афанасьевна маны балыктыы салайар уһуйаан сэбиэдиссэйэ Кона Кононович. Үлэһиттэри оҕолору эҕэрдэлиибит.